Madame Topoli. Rien d'ici qui t'a aussi son zayat. Elle est bien plus végétarienne qu'on est mon temps qui j'ai. Vous oubliez de Michi, le beau Yubolo Vela, le beau tout ça, peste tout le monde. Moi je n'ai pas sa divinité, pléthore de la vigne. Le beau somme, zayat. Zayat. Ah non, somme. Celý má fotí do Playboya jako nového maskota, ale já jsem na tom jedno nebo mě. Potom jsem se přeměnil na psa a teď jsem kachna. Já jsem metamorfolog. A to je konec rozprávky. Všetci žijí šťastně, kým ti povrne.